Duh, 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 duh. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Dengarkanlah. Dur. Ayo, yo. Ayo, Pet, Pet, Pet. Ya, ini pun, Pet. Ka' Sugi aghâbây ana' buah. Nabâng ta' sah mellèaghi roko'. Nyaman ta' sah lowang roko'. Ana' buahna cil-bocil. Lu. Pentol marèn, ana' buah. Bos, ini langsung gandeng. Bârâ' siap. Karè tèmor. Torè Pa' Lamli, jhâ' bit-abit. Pitongan dâpa'. Ini Pak Ramli, fit. Ipung. Bârâ' siap. Ternyata tèmor sè mennang. Dur. Duh, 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 duh. Jhuko' polè, jhuko' polè. Istirahat dulu, ya. Ama' ghellâ'. Dulu, dulu, dulu. Siapa, Dim? Kalajengking. Ya, biasa.